Znate li da je Raiffeisen banka još 2001. godine prva na BiH tržištu predstavila uslugu internet bankarstvo za pravna lica? Nakon toga je uslijedilo lansiranje i niza drugih digitalnih usluga, kao što su internet i mobilno bankarstvo za fizička lica, online apliciranje za kredite i kartice, web chat. Stoga nećemo pogriješiti ako kažemo da je Raiffeisen banka pionir u pružanju usluga digitalnog bankarstva na BiH tržištu. Inovativnost je od početka bila prepoznatljiva osobina Raiffeisen banke. Tako je 2011. predstavljena usluga Raiffeisen e-Pay, koja je trgovcima prva u našoj zemlji omogućila prodaju putem interneta. Priča o 25 godina uspješnog poslovanja Raiffeisen banke u Bosni i Hercegovini dovela nas je u Tuzlu. I zato je moje veliko zadovoljstvo što danas mogu ugostiti gospođu Ljiljanu Kunusić, CEO Bingo grupe, direktoricu Bingo grupe, upravo ovdje u vašem gradu, u Tuzli. Dobar dan i dobrodošli u priču o uspješnosti. Hvala i ja vas da pozdravim, da čestitam Raiffeisen banci 25 godina i da im se zahvalim što su između ostalog i mene izabrali za ovaj razgovor. Kada govorimo o Tuzli, jedan od neizostavnih brendova jeste upravo Bingo grupacija na čijem ste čelu i vi vrlo uspješni tolike godine. Da li ste mogli pretpostaviti da će od jedne, dvije male trgovine nastati jedan od najprepoznatljivijih bosansko-hercegovačkih, ali vjerujem i regionalnih brendova kao što jeste Bingo grupa? Pa ja sam već 32. godina u Bingu od samih početaka i normalno nije mogu niko to pretpostaviti. Sada vam kažem, znala sam ja da ćemo mi biti najveći brend i ovo, ali neki dugogodišnji trud, rad, entuzijazam kako gazije, tako vlasnika kompanije, odnosno grupacije i nas svih ostalih, valjda bez ičije pomoći, bez svega i način kako smo razmišljali, radili, domaćim snagama, trudili se, eto, stigli smo do ovog uspjeha. Pretpostavljam da i nije bilo lako. Postojali su i mnogi drugi brendovi koji su pokušali doći u poziciju na kojoj se nalazi Bingo grupacija danas. Bila je tu i konkurencija trgovačkih lanaca iz regije, iz inostranstva. Na koji način u suštini ste na mjestu na kojem sada jeste? Pa da vam kažem, godinama je to trajalo. Mi smo u stvari postepeno se razvijali. Ali to je jedna priča koja je trajala onako postepenim, laganim koracima i uvijek smo se razvijali onoliko koliko smo bili u mogućnosti, širili se, podržavali domaće proizvođače, podržavali i trudili se da priđemo svojim radnicima. Vlasnik je znao sačuvati nas, glavnu žilu okosnicu oko njega i radići tako, gledajući u stvari najviše negdje šta se to radi u regiji, šta se to radi i šire, učili smo se tom poslu. I eto, mi imamo pametnu tad omladinu, sad već ljude koji su u prvom rukovodstvu kompanije, zajedničkim snagama uspjeli smo sve ovo napraviti bez ičije pomoći. Mislim, jest nevjerovatna priča, ali je priča istinita i stvar. Danas je Bingo grupa mnogo više od trgovačkog lanca. Nema čime se ne bavite. Od proizvodnje, peradarstva, imate čak benzinske pumpe, ugostiteljstvo. Da li je teško bilo pronaći kvalifikovan kadar za svaki od tih segmenata koje sam pobrojala ili ste morali tražiti i pomoć stručnog kadra iz inostranstva, na primjer? Pa da vam kažem, u svim tim segmentima mi smo se postepeno razvijali, sem retaila, to je naš normalno osnovna djelatnost, postepeno smo se razvijali, jednostavno dolazili smo do saznanja. U stvari suština svega je da imamo
na čelu, odnosno vlasnika, nekog ko ne želi da iznese nijedan dinar iz ove Bosne. I onda normalno da sav razvoj u retailu i svemu postepeno dolazi do razvoja ostalih djelatnosti, da neko ko želi ovu Bosnu podržava i proizvodnju u njoj i sve ostale djelatnosti s kojim se mi trenutno bavimo, tako da sve kad nešto što se stekne i zaradi ostaje u ovoj Bosni, moguće je da se to. I sav ovaj kadar koji smo mi imali, mi smo u stvari savjetodavno dobivali informacije iz regije. Mislim, nismo koristili posebno stručnjake koji su nam dolazili, ali smo bili non stop upućeni u dešavanja tu i uklapali se u sve to i mislim da ni u jednom segmentu mi ne možemo pozaviditi nekom koji je mnogo i veći i jači što se tiče bar informatičkog i ostalog znanja. Tako da bilo koji kadar koji ulazi u našu kompaniju, u stvari ulazi u jednu divnu sredinu. Mislim da je najvažnije da tu ne postoji neka nervoza, da se mi lijepo organizujemo, slažemo i da prevazilazimo probleme na koje nailazimo, tako da nalazimo kadar, imamo sreću, u stvari i sreću i znanje i mogućnosti. Učili smo tako od početka da zadržavamo postojeći kadar, tako da vam ja ne mogu reći da imamo neki posebni problem. Vratimo se još malo u prošlost, gospođo Kunosić. Kada ste počeli prije, evo, koliko ste, 32 godine mi kazali, čija je podrška bila od krucijalnog značaja u razvoju bingo grupacije? Pa da vam kažem, podrška je postojala jedino od vlasnika koji je znao nas sačuvati, sve koji smo bili u nekakvom početnoj fazi te kompanije, pa i dalje se širili. Podrška je postojala u zajedničkoj saradnji sa nekakvim domaćim proizvođačima i ovim sitnim, jer smo mi krenuli stvarno od malo nečeg. To je krenulo sve nekim putem kako se razvijalo i valjda kako smo i mi njima davali neke signale da ih podržavamo, tako su i oni nama prilazili. Onda su dolazile veće korporacije koje su tu s nama sarađivali. Mi nikad nismo imali problema ni u jednom segmentu. Ja ne znam ni jednog ni dobavljača, ni banke, ni bilo kojeg našeg poslovnog partnera da smo imali problem za ovaj period od 32 godine. 25 godina dobar komšija. Raiffeisen banka.